siya iti sikat lipatemon isuna ta saan nga may kari para ken ka nayuri tagasan mo adan to so papak na di may kadua nga aya adan to liwliwaha nung siya iti sika iwak simun niliday di mun panunutan pa di aya nagkelkay ibilang mo may saat tagainit ket sumang baito ni puno amang ipat patek well puno anasakit iti masaktan damo nga aya nariga alipaten narigat nga liwliwag ngem paset day tatibiyag no sumang baitong ken ka may kadua nga aya gidanto amananan sami di tanto ang malipatan sa empty naglabas di may kadua nga ayat napno